efiafi, ʻe au ongoʻi vale. Loto leva ke u sio kiate koe. Ka ko e pango ʻoku ʻi ai ʻa siʻo pele. ʻOku takaloto ʻi siʻo ʻate. Fielau pē ko siʻi vale. ʻE kuo pau ke moʻui ʻa kau mate. Fielau pē ko siʻi vale. ʻE kuo pau ke moʻui ʻa kau mate. ʻE fakatulou he mo haʻo maheni. Kau lea tuʻunga heʻeta palōmesi. Toki taha koe ne u ʻofa ai. ʻO pehē ko koe pē ʻi māmani. Kuo ʻosi ʻa mui heʻeku takai. Pea ʻosi mo Tonga ni heʻeku vakai. ʻEiki ha taha ke u ʻofa ai. Talunga pē koe ke u vale ai. ʻO ki tuʻa. Tamasiʻi. Pue kau. Kuo ʻosi ʻa muli heʻeku takai. Pea ʻosi mo Tonga ni heʻeku vakai. ʻEiki ha taha ke u ʻofa ai. Talunga pē koe ke u vale ai. Kuo ʻosi ʻa muli heʻeku takai. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu mai. Pehē kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Pulutousa, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni, pea mo Fale ʻAisi ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni, pea mo e Pulutousa. ʻE kāinga, ʻoku mau kole pē foki ke ma fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pea mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku totonu ke faʻa fakatapu atu pē mei heni, pehē ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu, kae ʻatā ke ma fakahoko pē ha ngaahi lea ʻoku mahino mo faingofua, ke fakahoko atu ʻaki ʻetau polokalama Pulutousa ko ia ki he uike ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e kāinga ʻetau polokalama ki ʻapi na, mou toki share atu pē ʻetau polokalama. ʻAho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Fale ʻAisi ki Sacramento, California, ma ʻi heni pea mo Fale ʻAisi ʻi he houa ni. Talitali lelei koe Fale ʻAisi ki heʻeta polokalama. Fakatauange pē ʻoku lelei pē ngāue pea mei ʻAmelika na. pehē foki ki he ngaahi fatongia kehekehe ʻoku ke fuesia. Fēfē hake Fale ʻAisi, pea ʻoku fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e vela pea mo e ʻi Kalifonia hena? Sylvester, mālō e tau lava. Ko ia, mālō. Ko e vela ʻoku kei vela pē fonua ni. Ko ia. ʻOhovale pē ʻoku kiʻi tō hifo ʻo 90. ʻOhovale pē kuo 100, ʻohovale pē 105. Ko ia. Kiʻi fetōʻaki holo ai. Pea ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ʻi ai e vela heni, ko e mahaki, ʻoku toe fakautuutu. Ko e te sio ko ē he meʻa, ʻoku fakautuutu e mahaki ʻi he fonua ni. Ko ia. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko ia ko ē naʻe huhu, ʻe anga ʻeku sio. Ko ia ko ē, kapau te te puke ka naʻa te huhu. Ko ia. ʻOku ʻi ai e faingamālie. Pea ka ʻi ai ha taha naʻe puke naʻe ʻikai ʻe huhu, ʻoku ʻi ai e faingatāmaki. Ko ia. Pea ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku tau tokanga ki ai, tau neongo pē meʻa ka tau huhu pē. Lī maʻu pē ʻa e taula he taimi kotoa. He taimi ʻoku tō ai e matangi mo e hā, pau pē ke tau lī pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku tonu ke lī. Tau tuʻu teuteu pē. Ko e meʻa pē ʻoku ʻasi mai, naʻe ʻasi mai he ngaahi uike ko ē, ko e tama ko ena ko Tēvita Tua ʻoku hū ki he Hall of Fame. Tō atu, tō atu. Ko e Hall of Fame. Yeah, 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 yeah. Very nice, very nice. Ko Piven, ko Piten. ʻA e palesiteni ʻa eni ʻoku puke he Kōviti. Ko ia, ko ia. ʻOku puke ʻa Piten he Kōviti. Pea ʻoku kei fakaakeake, ʻoku teʻeki ke mahino mai ha tala ki ai. Ka ko e tama ko ena tama tāpulu Tonga. Ko ia. ʻA Toni, ko e tama foki he tama mei Sōleki. ʻOku ʻikai ke fuʻu maʻu lelei ke tama. Ka ko e ʻilo pē ko e tama ʻoku nofo Sōleki ke masiʻi. Ko ia. Ko hai naʻa ne ʻilo ʻe ʻalu haʻatau tamasiʻi tāpulu aʻu ʻo topu he tāpulu. Tau sio atu ki he taimi ko ē, tama ko ē ʻInitia ko Sing mei Fisi. ʻEne hanga namu e meʻa ko e paʻanga he taimi naʻe tāpulu ai mo Taika Uti. Pea ʻoku sai ko ē ke hū hake tamasiʻi, kuo retire Taika Uti. Ē? Ko ia. Sio ko e foʻi meʻa ko eni ʻa hā. LPGA, ko e PGA, ʻa e ngaahi open ko eni ʻa ʻAmelika ni, ʻa māmani. Ko ia. Hū ki he tama ʻo hangē kiate au naʻe maʻu ia he tama. Mahalo ko e 3 miliona ʻoku maʻu he masiʻi. Foʻi ʻaho pē taha. Tō atu. Mahalo pē ʻe te u kuiti he ta polokalama te u ʻalu ʻo ngāue he masiʻi ʻo fufulu hono peito, ē. Paʻanga lelei mo tufi pulu, tufi holo ko e pulu he malaʻe, ē? Tufi e pulu mo e tuku kehe, he ʻikai te fakafe ia, he ʻikai te tāpulu mo Trump. Ko ia. Mahino? Ko ia. Tā mai ha kautaha mei fē ke ʻalu ʻo tāpulu, ʻo, miliona, miliona ko ʻomai ki ai, ē? Fakafeʻi mai ki fē, fakafeʻi mai ki fē. ʻŪ. Ē? Kupe, kupe, kele, kele, kupe. Ko e meʻa pē ia ʻoku tuʻu he taimi ni. Mahalo ko e kiʻi ongoongo pē ia ʻoku fakafiefia kia tautolu ʻe tamasiʻi Tonga ko eni. Hangē ko e lau, he get the money, we get the glory. Ne maʻu e paʻanga, maʻu ʻe tautolu e kolōlia mo e fiefia. Ko ia. Ē? Ka ko e kiʻi ongoongo pē ia fakalekeleka ki he fonua ni. Pea ʻoku ou fie ngāueʻaki pē ʻeta hoʻo fakataputapu fakaʻofoʻofa ʻoku fai. Ē, ʻoku ʻikai ke u, ē, ʻoku ou fie ngāueʻaki e fakatapu ko ia, hoʻo fakatapu fakaʻofoʻofa kuo ke ʻosi fai, maʻa ʻeta kiʻi polokalama, ʻoku ou loto ke ta hoko atu. Mālō ʻaupito. Ko ia. ʻOi. Tala mai he kau tama heni ʻoku ʻikai ke ongo mai hoʻo lea. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ongo ai hoʻo lea, kau te sio, ē? Ke u sio ange pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ongo ai hoʻo lea. Ko e iPad, naʻe ta ongo lelei pē ʻanenai, ē? Ko ia, ʻoku ou ongo pē. Mahalo ʻikai ke ongo, mahalo ki tuʻa, ʻoku ongo mai pē ko ia. Ko ia. ʻIkai ongo lea. Mou kātaki ange toe kiʻi check mai ange ʻema lea he taimi ni he ʻoku ongoʻi pē ʻe au ia. Leʻo lahi ʻaupito. ʻOku fēfē ʻa e lea ko ē ʻa Pulutousa ko ia ʻoku, Kafoika kātaki ange ʻo kiʻi fakahā mai pe ʻoku ongo atu e lea ko ē ʻa Pulutousa, ʻoku ou ongoʻi pē ʻene lea mai. Ka ke toe eni kia moutolu ko ena ʻi hena. ʻO, tā ko ʻoku ongo pē Pulutousa. ʻO. Zenapa. Tanga Kafoika ke ʻai lelei naʻa mahaki mafu ʻa taha, vakai, ʻoku ʻikai ke u ʻilo e meʻa. Ko ia. Ko ena ʻoku sai pē, Pulutousa, mahalo kapau ʻoku pē ʻa Zenapa, ʻoku ne talamai ʻoku ʻikai ke ongo mai hoʻo lea ka ko ʻeku talamai kau fanongo, ʻoku ongo lelei pē. Ok, mālō. Ko ia. Mālō. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻoku ou ʻilo pē foki ʻe Fale ʻAisi naʻa ta polokalama ʻi he uike kuo ʻosi, pea ko ʻeta hoko atu eni ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi, ʻoku lahi pē mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko naʻa ta talanoa taua ki he ngaahi issue he uike kuo ʻosi, pea ʻoku ou tui, ko e uike ni ʻoku ʻamanaki foki he Tuʻapulelulu ko eni. ʻAmanaki he Tuʻapulelulu ko eni ke fakahoko ai e hopotangi. Hopotangi ko ē ki he kau fakafofonga, ʻa ia naʻa nau tukuakiʻi ko ē ki he bribery. ʻA ia ko e hopotangi ko ē ʻoku fai he Tuʻapulelulu, ka ʻoku pehē mei he fakamatala ʻoku mahalo pē ko e Falaite pē ia ʻoku mahino mai tuʻutuʻuni, pea kapau ʻe tōmui ange ai, ko e ʻaho Mōnite ko ē uike kahaʻu. Ko e meʻa pē ʻoku tau fakaongo atu ki ai ʻe Pulutousa ke fai mo aʻu ki ai ka tau fakalaka mei he foʻi issue ko ia ʻe Fale ʻAisi, ē? ʻIo, ʻio. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku tau tatali tautolu he hopotangi. ʻA ia ko e, ʻoku ʻikai ke toe loko ha issue kehe ia ʻi heʻene tuʻu he taimi ni, ʻosi mahino pē foki e meʻa ʻoku kei teʻeki pē ke ʻofisiale hono fakahā mai ko ia ʻo e fakamaau te ne fetongi ʻa Laki Niu. ʻA ia ʻoku teʻeki ke fakaʻofisiale, ka ʻoku ou ʻilo ko e ʻaho ni ʻoku ke fie talanoa ko ē he kaveinga ʻi he fakataha tokoni, ʻa ia ko e kaveinga ia ʻoku ke loto ke ta polokalama ai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tuku atu kiate koe he kuonga ke fakatalanoa mai ʻi he issue ko ia, ʻi he fakataha tokoni, mo ta toki sio ai ki he tuʻunga naʻe ʻi ai kimuʻa ʻi he 2010 mo e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai kimui he ʻosi ko ē ʻetau liliu ko eni ʻi he 2010 ʻe Fale ʻAisi. Ok, mālō Sylvester. Ko e kimuʻa pea ta meʻa, ʻoku ou toe sio hifo ʻoku ʻi ai e foʻi kilipi ʻa Setita pea mo Piveni. Ko ia. Houa 1 kuo ʻosi, mahalo houa 2 kuo ʻosi. Ē? Ko ia. Nofo pē ʻena fakamatala ʻa Piveni ia he fuʻu vaka popo. Ē? Pea sio ki he fakamatala ko ē ʻa Piveni kuo pulia ai e meʻa ko eni. Ko ʻeku ʻai ke mahino kia Piveni, ʻoku ʻikai ko ha tama poto ʻa Piveni kia Pulutousa. Ē? Ko ia, ko ia. Fakamatala ʻa Piveni ia. Pehē ange mai ko ha fuʻu vaka foʻou naʻe fakatau. Lavea ai ʻa Piveni, lavea ai puleʻanga ko ia, ʻo meʻa. Lavea ai ʻa e kau tama ko eni ʻi he puleʻanga ko ia. ʻIkai ko Fred Sevele. Ko e kau tama, ke sio ki he fakaʻamu ʻa Piveni, pehē ange mai ko ha vaka foʻou. Pehē ange mai naʻe ʻalu e kau tama mei Tonga ʻo sivi ʻa e vaka ʻi Fisi. Naʻe ʻosi fai hono sivi. Haʻu e kau tama mei Siapani ʻo sivi e olovaha, pea nau feingaʻi ke, ʻa e time frame ʻe maumau ai e vaka, tau mai ʻa e olovaha foʻou, ʻa e vaka foʻou. ʻOsi haʻu e kau Siapani ia ʻo tala, ʻe ngoto e vaka ia, ka nau hanga taimiʻi mai e foʻi time frame, kae ngaohi ki ai e vaka ko ē. Ko e toe hā meʻa ʻoku tangi ki ai ʻa meʻa. Fakaʻamu ʻa Piveni ke mai e vaka foʻou. Pehē ange mai ko e fuʻu vaka foʻou ē naʻe ʻikai ke ʻomai. Fakaʻamu ke Piveni ka pehē ange mai naʻe ʻalu ha kau sivi ki Fisi. Naʻe haʻu e fuʻu kau engineer mei Siapani. Fakatotolo e fuʻu vaka ʻoku tonu ke fai mo. Ka nau hanga ʻo ngaohi e vaka ʻi he time frame ke tau mai ai. Pea tuku ki tuʻa vaka ko ē he kupu. Tōmui e meʻa kātoa, ko e ʻuhinga ko e hā, ko e foʻi tohi ko ē naʻe fai. Done deal. ʻOsi. Sio, ʻikai ke nau teitei fakamatala. fakamatala, sio ki heʻenau hala ia. ʻIkai te te fakamatala nautolu kia ʻAkilisi. Mo e foʻi tohi ko ē naʻa nau fai mo Uliti Uata. No. Ka ko eni te u tala atu kia koe. Ne tau ʻosi ʻilo ʻetau ō hopo. Ko hai naʻe mate hangē ha mate ha ʻā sika. Ko e ʻuhinga ʻetau lea pehē, he ʻoku ʻikai ufi ʻenau lea mai. Ko hai naʻe mate hangē ha mate ʻā sika. Fuʻu ʻā sika naʻe tētē pē ha fuʻu hangē ha fuʻu ngeʻesi puha. Naʻe ʻikai ke ava, naʻe ʻikai ke tau tō ki ai. Ko hai naʻe mate naʻe ʻikai ke fakaava puha, naʻe ʻikai ke tau ō ki ai. ʻOmai ʻo tuku he census, ke sio ki ai ʻa Tonga kotoa. Ko e ako ia kia tautolu. Hangē ko e lau ʻa ʻAsiata. Feinga mai ʻe ʻAkilisi mei heli, ke haʻu ʻo tala ki māmani, ʻoua naʻa mou toe fou mai he hala naʻa ku haʻu ai. Done deal. Ko e taha mou fie poto ʻoku lau. Naʻa mou poto ʻi fē? Te mou poto takai Tonga, not for bulldozer. Hell no. ʻOsi. Ta hiki mei ai. ʻOku ou fie hiki ki he meʻa ko e koloa. Hiki ko e koloa ʻi Tonga. Hā e meʻa ʻoku hiki ai koloa ʻi Tonga, brother? Hiki e meʻa kotoa ʻi Tonga. Mou tukuakiʻi e puleʻanga ko ē. Ko e hiki, ʻoku hiki ʻa māmani. Ko e ʻuhinga ko e fuʻu nōkutu ko eni palesiteni ko eni ʻAmelika ni. Mo hono foha, ʻenau ngaahi tila lolo mo ʻenau ngaahi meʻa. Hiki ʻa māmani, tau ʻa māmani, he fuʻu siana ko eni, palesiteni ko eni. ʻEne ngaahi pisinisi ʻana mo hono foha. Ko e meʻa ʻoku hiki ai ʻa Tonga, ʻe tau toe hiki fēfē. ʻOku ʻi ai ʻetau koloa, ʻoku haʻu loto e ʻū vaka mei māmani, mo e koloa, mo e pau ke totongi e lolo ka toki aʻu atu e vaka ki hē. Hiki e meʻa. Mautolu eni. ʻAlu e kesi ia ke tola taha he, ke tola 100 he ʻaho ʻemau ʻutu heni. Mahino mau tola 5 heni. ʻA ia ʻoku fakafuofua atu ki Tonga, tola 10 ʻa Tonga ki he kālani. Ka mahalo ko Tonga ʻoku laka ange ia ai. Ko e ʻuhinga ko e hā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa lolo. Pea hiki e meʻa kātoa. Ko e meʻa ia ʻoku hiki ai e koloa. Ko e meʻa ia ʻoku hiki ai e koloa ʻi Tonga. Ko e fē naʻa ku fihu ki ai, ko e tamasiʻi ko ena ʻi Vavaʻu, pālangi. Hū atu e kau tama politiki ko ena, fakakonahi ko e kakai. Nau tala nautolu, naʻe tonu ke tuku ange faingamālie ki he tama. Sylvester, ʻoku ʻi ai e lao ʻa Tonga. Naʻe ʻikai taʻofi e kiʻi tama ia. Naʻe fekau ʻalu ki Tonga. Puna ki Tonga. ʻO puna mei he international airport ʻa Tonga. ʻO ʻalu ai. Ko e fakaʻai ē, ke avangi ʻa Vavaʻu. Ke hū noaʻia mai drug dealers. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku vili kikihi pē kiʻi tama. Vili pē ia ke ʻalu ange pē ʻene private ʻana ki Tonga ʻo ʻalu ai ʻene ʻalu. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu ai ki Tonga. ʻO ʻalu he lao ʻa Tonga. Hū leva e kau tama ia ko ē ke pehē, ko e ʻai ko e fakakonahi e meʻa, pehē ʻoku tau puke kiʻi tama ʻi Vavaʻu. Come on. Ko e tiko e fei. He ko e tau ō mai ki ʻAmelika ni, te tau follow up he lao ʻa ʻAmelika ni. Tau ō ki Fisi, tau follow up he lao ʻa Fisi. He ʻikai ke tau atu pē tautolu pea tau fai tutu. No, ʻave au ia ke fai mo ʻalu. No. You have to follow the law. Ke ko e meʻa ia ʻoku fai. Ko hono fakakonahi e kakai. Ka ko e taimi ko ē te nau maʻu ai ko ē, ʻa e mafai. Naʻa tau sio tonu ai. Toe fakaʻikaiʻi mai ha Tonga, hena. Naʻa tau sio tonu ai. ʻA ia ko e foʻi kaveinga eni ʻe tolu ē, Bulldozer, ʻoku ke hanga ʻo tekaʻi mai ki loto, ke fai ai e polokalama he ʻaho ni, ʻoku ke kamata mai ʻi he ʻāsika, pea ko e ua, ko e hiki ko e koloa, ko e tolu, ko e pālangi ko eni, Ko e kiʻi kau pālangi ko eni naʻa nau ʻi Vavaʻu. Ka kapau te foki ki he ʻAsika, ko e ngaahi, ko e kaveinga eni ʻoku toe ʻohake he ʻaho ni ke tau talanoa ki ai. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ʻoku fai, ko e ʻi he lipooti ko eni, taimi ko ē ʻoku ou lau ai e lipooti ʻo ʻomai, ko e ngaahi fai tuʻutuʻuni. Ngaahi fai tuʻutuʻuni ko e lipooti ko eni naʻe fai ia ʻe he kautaha shipping, kautaha vaka, pea mo e kapineti ʻaho ko ia. ʻA ia ko nautolu naʻa nau fai fai tuʻutuʻuni ko ē ki he ʻAsika. Ko e konga eni ʻoku fai ki ai e hohaʻa. Taimi ko ē naʻe fai ai e hopo, fuahia ʻa e kapiteni ia, mo e meti, mo e kauvaka, mo e meʻa. Ko e konga ia ʻoku ou fakakaukauʻi, ko e hā hoʻo fakakaukau ki ai, ki he konga ko eni, ʻosi e fai tuʻutuʻuni, fai tuʻutuʻuni he kautaha vaka. Sivi, ʻa eni ko ē naʻe ʻi ai e lipooti, sivi mei Malini, ko e sio he vaka, ko e alea, ko e totongi, mo e hā fua, fai ia he kapineti, ʻa ia ko e puleʻanga ia Sevele, pea mo e kautaha vaka, kautaha ko eni shipping, ʻa e shipping line ko ē ʻa e puleʻanga. Taimi ko ē naʻe fai ai ko ē hopo he ngoto ʻa e vaka, ʻoku ʻasi ko ē he lipooti, fuahia ia ʻe he kapiteni, pea mo e kauvaka. Kātoa e kakai ko eni naʻe ō ngāue pōpula ai, naʻe ʻikai ke nau ō nautolu ʻo fai e alea hono fakatau e vaka. Ko e konga eni ʻoku fehuʻia ko ē mei he tafaʻaki ia ko ē ʻa e mītia. Ko e hā hoʻo vakai ki ai, ki he hopo ʻoku maʻu nai e fakamaau totonu, hao e kau taki ia naʻa nau fai e fakatau vaka mo e Ko e ʻilo pē ʻe ʻi ai ha tali mālie ki ai, ko ia. ʻOku ʻikai ko ha tali mālie. Ko e tali totonu eni te u ʻoatu. Ko ia. Mahino? Sylvester, ko ia. Te u ʻosi tala atu kia koe he ʻulea. Naʻe haʻu e fuʻu kau poto mei Siapani ʻo sivi e vaka. ʻOlovaha. Pea nau ʻiloʻi ai e taimi ʻe set up ke ʻomai e vaka ko ē. Sai, toloi ia. Toloi e foʻi meʻa, ko e foʻi toloi ko ia. Tau hanga maumauʻi. Teke hifo leva ki lalo. Teke hifo leva e foʻi meʻa ia, ʻo teke hifo ki he, pehē ko e kautaha vaka, pehē ʻi taʻe ō ki hē. Sio ko e foʻi teke mai mei ʻolunga ko ē. Mei he kau tama ko ē, ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau alea ai ʻi he vaka naʻe toloi. Fuʻu vaka foʻou, brand new, foʻou, ʻa e fuʻu vaka. Ha meʻa naʻe toe toloi ai, brother. Pea toloi ko ia, toloi hifo, teke hifo, teke hifo, teke hifo. Kau tama maʻu lalo, lavea meti ai mo e ʻeiki vaka. He foʻi teke naʻe fai. Koeʻuhi ko e kalo e kau tama ko ē. Mahino? ʻA ia foki ko e ʻOlovaha, ko e ʻOlovaha foki naʻe, ko ʻetau vaka ē naʻe lele. ʻA ia ko e ʻOlovaha naʻe kei fuʻu sai ʻaupito sino ia mahalo ko ʻenau ʻasi ko e lipooti, naʻe laka ʻa e peseti ia e sino ʻOlovaha ia, fefeka ʻaupito ia pea toe sai ʻaupito ia ʻi he ʻAsika. Ko e mīsini naʻe palopalema heʻetau ʻOlovaha. Faʻa maumau e mīsini, fiemaʻu ia ke fetongi e mīsini he laine 8 kilu mahalo ʻasi he lipooti. 8 kilu. Ko ia. Ka matou ko e vaka, ko e talanoa 8 kilu, ʻoku talanoa ia ki he 1 miliona, ki he 2 miliona, kapau ʻe ngā. Ko e kiʻi faka-estimate pē 8 kilu. Ka ko au ʻoku ʻilo ko e meʻa fakapisinisi e vaka, ʻe iku ia ki he 2 miliona. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu pea talamai foki ʻe Siapani te nau ngaohi mai ʻetau ʻOlovaha foʻou, ʻetau vaka foʻou. Thank you. ʻA ia ʻoku ʻasi he lipooti, naʻe toloi ʻe Siapani, talamai ʻe Siapani ia, ʻoku tuai e ngāue ʻenau kau ʻenisinia mo e kau tama ʻoku tā mape ki he vaka, ki hono tā ko ē foʻi mape ʻo e vaka pea mo hono ngaohi mo e hā fua. Pea ʻoku ʻasi pē he lipooti naʻe tohi ʻa Feleti Sevele ko e Palēmia ki Siapani ʻo lāunga ki ai, hanu kia nautolu, ko e hā e meʻa ʻoku talamai ai ʻe toki ʻosi ia, ʻosi ha taʻu ia ʻe ua ko ē pe tolu. Pea talamai leva mei Siapani ko e vave taha pē te nau ala ngaohi ʻaki e vaka, fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e kau ʻenisinia mo e kau hā fua e kau ngāue ko ē ki he vaka. ʻA ia ko e fifili ko ē ʻa Tonga naʻe ua pē. Ko e fili ʻuluaki, te tau hoko atu pē mo e ʻOlovaha Motuʻa, kae ʻoua leva ke toki ʻosi mai ʻOlovaha ko ē ha taʻu ʻe ua pe tolu, pe ko e fakatau ha vaka foʻou. Pea decide leva ʻe he Palēmia mo e Kapineti mo e kautaha vaka, nau decide leva ke fai foʻi option hono ua, nau fakatau e vaka foʻou. ʻOku makatuʻunga ai e fehuʻi ia ʻaku, ko hai, ko e hā e meʻa naʻe tukuakiʻi ai ʻa e kapiteni ia nautolu siʻi fua hia e ngoto e vaka, kae hao kātoa pē kau taki ia Kapineti mo e puleʻanga mo e kautaha vaka. Sylvester, ko e ʻuhinga, sio ʻoku ʻikai ke ʻasi hoʻo fakamatala ʻaʻau. ʻA e toloi ko ē ʻa ʻAkilisi mo ʻUliti Vaka ko ē ʻa e vaka. ʻIkai ke ʻasi hoʻo fakamatala ʻaʻau. Sai. ʻIkai ke ʻasi ia he lipooti ē, Pulutasi. ʻIkai ke ʻasi he lipooti. ʻIkai ke ʻasi ia he lipooti. ʻA e lipooti. Ē? ʻIkai ke ʻasi ia he lipooti. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ai? Sai, fai mai e ʻū meʻa ko ena pea pehē ke ʻai e vaka, pea mafihia ko ē ʻa e kau tama ʻi lalo. Ko kinautolu, naʻe tonu, ko e ʻuhinga ko e tukuakiʻi pehē, ko kinautolu pē naʻe siʻi tonu ke nau ʻiloʻi e vaka. Pea ko e ʻuhinga pē naʻe lavea ai e ʻeiki vaka, naʻe mohe e ʻeiki vaka ia. Naʻe mohe, mohe. Ko ia. Ke sio ki he meʻa ko ia. Naʻe mohe e ʻeiki vaka ia. Naʻe kiʻi maʻu, ʻikai ke maʻu. He kapau te u ʻilo lelei au e meʻa ko ena, te u veve lahi au e kau tama ko ena. Kau tama ko ena ʻoku Piveni mo ʻAkilisi. Ko ia. Kapau te u sio lelei he ʻū meʻa ko ena. Ke sio ki he tangi ko ē ʻa Piveni. Tangi mo e toʻo loʻimata. Cry for yourself. No. No. Naʻe ʻuhinga naʻe meʻa ko ē, ko e kumi atu e tama meʻa ia, naʻe mohe ia, naʻe konā, pea mohe mālōlō. Ko e siʻi meʻa ia naʻe siʻi fihia, naʻe fihia ai. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e fuʻu vaka popo mo e hā, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Mahino, kapau naʻe tuʻu e kapiteni ke fai hono, ke he's a captain, ke haofia mo, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa. Ē? Ka ʻi he meʻa ko ē, ko e sio, lavea ai, siʻi fihia ai e kakai, he vale e kakai ē, naʻa nau hū mai vaka. Naʻe ʻosi fai e lelei taha ʻa Siapani, haʻu e time frame, mo nau fika e time frame, ke haʻu ai. Ka naʻe ʻi ai e foʻi tohi ia. Taʻofi ē, ka lele pē vaka ʻUliti. Bingo. ʻIkai ke nau lave nautolu ha kiʻi meʻa taha ki ai. ʻIkai ke nau teitei ʻo hake ha kiʻi meʻa. Talu ʻenau fakamatala ʻo aʻu ki ʻanenai naʻa nau toki hala. Ka ʻomai ke fokotuʻutuʻu lao mai fē. ʻIo fai ia he kau Tonga he ʻoku nau vale. Not me. Not in my time. Not in my watch. Ko e, ko ia. Ko ia. Ē, Fale ʻAisi, ko e konga eni ʻe taha ʻoku ou loto ke kiʻi fakaʻosi ʻaki, ka ta hiki ki he kaveinga hoko. Ko e, ko ʻi muli ni foki ʻoku ou ʻilo ke anga pē ʻi ʻAmelika na. Ko ʻi muli ni, ʻi he puleʻanga ko e taimi ʻoku hoko ai ha faʻahinga faituʻutuʻuni pea hoko ai ha ngaahi fakatamaki ʻo mole ha moʻui. ʻOku ʻotomētiki pē ʻi muli ni ia e resign e kau taki ko ia. Pea ʻikai ke nau toe ofi holo nautolu he ʻū meʻa ko ia, neongo naʻe ʻikai ke nau loto ki ai. Ko e mate foki ia he tui, ko ha meʻa ia ʻoku loto ha taha ki ai ke te ʻai ha meʻa ke mate ha taha. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku fai ai ngāue e puleʻanga, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga, naʻe ʻikai ke nau lava ʻo sio lelei ai ki he tuʻunga pehē ni. Pea naʻe ʻikai pē ke fai ha ʻamanaki mahalo ia ʻa e kau taki he taimi ko ia ʻe fai ha ngoto ʻa e vaka ʻo mate ai e kakai. Ko e konga eni ʻoku ou tokanga ki ai, ka ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai neongo pe naʻa te loto ki ai pe ʻikai, ʻoku resign e kau taki ia ko e ʻikai ke nau toe ofi nautolu he taki he fonua. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi moʻui ʻe 74 naʻe mole ʻi he taimi naʻa te fai tuʻutuʻuni ʻi muli ni ia. ʻI Tonga ia, ko e sea ko e poate ko e kautaha shipping. Ko e minisitā ko ia mālōlō ko Honourable ʻAlisi Taumoepeau mahalo hingoa. Ko ia ʻoku lolotonga CEO he ʻaho ni ʻi he Ombudsman. Ko Talaketi, Ko e lōti ia, pea ʻoku maʻu mo e ngaahi, ko ia ʻoku komisiona ʻi he fili, komisiona ʻi he hā, ko Sevele, Lord Sevele, ko ia ʻoku ʻi he, ʻalu hake ko ē he taimi ni ʻo pule ko ē pe sea ʻi he poate ko eni ko ē Pangikē Pule. Ko e minisitā ko ē fefolauʻaki naʻe tukuakiʻi lahi taha ʻi he foʻi ngoto ko eni, ʻa Carla Siapol. ʻOku ʻi he taha ia he ngaahi poate, ngaahi pisinisi ko ē puleʻanga ʻoku sea ai, pe ʻoku hā, lakanga māʻolunga ʻoku ʻi ai. Ko e kakai kātoa ko eni naʻa nau fai e ngāue ko eni ʻo ngoto ko ē vaka. ʻIkai, naʻa nau fai decision. Neongo pe naʻa nau loto ki ai pe ʻikai ka kuo fehālaaki kuo mole ngaahi moʻui. Nau kei nofo pē nautolu he ʻaho ni kei lahi pē ngaahi meʻa ʻi he puleʻanga ʻoku nau tangutu nautolu he ngaahi lakanga māʻolunga. Ko ʻeku fehuʻi atu pē ʻaku kia koe. Pea te ta tukuange ta e ʻū meʻa ko ē ʻoku hoko. ʻI hoʻo sio ko ē mei he pulutousa. ʻOku ke pehē ʻoku totonu pē ngaahi meʻa ko ia, ʻoku nau deserve pē ngaahi lakanga ko eni, pe ʻoku ke pehē ʻoku totonu ke toe fai ha toe vakai lelei. Sylvester. Ko ia. Ko e foʻi tāpuaki ia kiate kinautolu. Ke fakahā ki he māmani. Ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau fihia nautolu he vaka. Ko e tāpuaki ia mei langi. Ko ia. Ē? Mālie. Te ke lotu, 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 ka ʻohovale kuo ʻoatu e tāpuaki, te ke ui ia ko e hā? Ē? Ko e meʻa ia naʻa tau lotu ki ai ko e fuʻu tāpuaki. He kapau naʻa nau halaia, ʻoku ʻāʻā mai ʻOtua, ʻo tuku nautolu, ʻo lī, ʻo mate fulutāmakia. Ne nau mate fulutāmakia, Sevele, Sevele. No. Kuo ʻoange ki ai ʻo liuliunga hono tāpuaki. Ko ia. ʻAnge ki ai ko polokalasi. Polokalasi, ʻange ko e tala mai ko ʻange ki ai hā. Tāpuaki. Ko e taʻahine ko ena ko Taumoepeau, ʻAlisi. Ko e tāpuaki. Ko ia. Kapau naʻa nau fai kovi ʻo fehālaaki, ʻe ʻalu hala meʻa kotoa. He ʻoku tau lotu pea ʻoku tau tui ʻOtua. Ko hai naʻe fai hala, ko hai naʻe tautea fakaʻāsika. ʻAi e fuʻu meʻa ʻi hu. Tau ʻi Nuʻusila, tau mai, tau, pea toe kapiteni, ladies and gentlemen, this is ʻĀsika right here, people was die, 80 people die over here for ʻĀsika. Pea sio kehe ia, ʻikai ke fie sio ia ki he meʻa. Naʻe tala he kapiteni. Ko e kapiteni ia ko e friend ʻoku. Naʻa ku ʻalu atu ʻi Tonga naʻa ma holo mo e tama kapiteni. Tama naʻa ku hanga announce he meʻa. Ladies and gentlemen, welcome. This is the ʻĀsika right here on the right hand side. Naʻe sio kakai kātoa ki ai. Ka tokotokoto pē ia ʻo sio ki he mo e fuʻu meʻa feinga ke mānava. Tau ki Nuʻusila, tau mai, tau ki Nuʻusila, tau mai, tau ki Telekawa. Ka ʻosi ko ia kai melie e kalasi ko ē, te tau toe tala ko e hā ia. ʻOku nau mahamahaki. ʻOku nau fakapapafala. ʻOku nau pipiki holo, ʻoku ʻikai ke toe hiki. Nau kai melie. Ngaahi tuʻunga puleʻanga. Ko e tāpuaki ia. Ko e fakamahino ia ki māmani. Naʻe ʻikai ke nau siʻi hala ia kinautolu. Ko e konga ko eni e taha ko eni he meʻa. ʻOku ʻikai ke mahino kau. Ko e talanoa ko eni ki he ʻĀsika, ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e hingoa ko eni ʻo ʻAkilisi Pōhiva, ka ʻoku Thank you, thank you. Ko ia. Ka ʻoku ke hanga ko ia ʻo blame ʻa ʻAkilisi Pōhiva ʻo laka ia ʻi hoʻo blame ʻa Sevele mo e kau taki naʻa nau fai tuʻutuʻuni he ʻĀsika. Why? ʻUhinga. Sylvester. ʻUhinga. He naʻe ʻikai mei hoko e meʻa ko eni, ko e foʻi tohi ko ē. ʻO tala ke toloi e vaka ko ē. ʻOua haʻu e vaka ia ko ē. Tuku ai pē, ʻoua ngaohi e vaka ia. Tuku ai pē ke lele e vaka ia ko ē. That's the problem. That's my problem. Kapau naʻe tuku pē vaka ia ke haʻu. Pe tuku pē hano time frame, pe ko e hā hano fuoloa, pe ko e hā hano, ka tuku pē ke haʻu pē vaka foʻou ia. No problem. Ka ʻi he fai ko e fuʻu tohi ko ē ʻo tala ke tuku ē, ka haʻu ē. Ko e tau palopalema ia forever and ever. Amen. Until they give up. Ko e konga ʻe taha eni ʻoku ou loto ke u clear heni. Naʻa ku fanongo he polokalama ko e pālangi, ʻe mahalo te ta hoko ki ai he meʻa hoko. ʻE fanongo he lāunga ko e pālangi naʻa ne pehē, naʻe approve. Naʻe approve ke tō mai vakapuna. But ʻOsi e polokalama, heʻene polokalama ʻe ua naʻa ku sio ai. Teʻeki ke hanga ʻe he pālangi ia ʻo ʻomai ke sio e kakai e fonua, ko e approve ē ʻi he meʻa ʻoku ou tala atu naʻe approve. Talanoa pē naʻe approve, approve ke tō e vakapuna, pick up ia mei Vavaʻu. Ka naʻe ʻikai ke ʻomai ʻe ia ʻene meʻa ke sio ki ai ʻa e mītia mo sio ki ai e kakai. Ko e fehuʻi tatau ia ʻoku ou fai ki he tohi ko eni ʻoku talanoa naʻe tohi ʻa ʻUliti mo ʻAkilisi ki Siapani. ʻIkai ke ʻasi ia he lipooti, teʻeki ke ʻi ai ha taha ia te ne hanga ʻo ʻomai ha laʻi tatau e tohi mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ke tau sio naʻe ʻi ai e tohi, ko e fehuʻi, ʻoku moʻoni e tohi ko eni pe ʻoku loi. Ko hai naʻe, ʻoku ne lohiakiʻi tautolu ʻoku ʻikai ke come up mo e tohi ko eni, ke sio ki ai e kakai e fonua. Sylvester. Pulia e tohi ia. Pulia ia. Ko ia. Malava, malava pē foʻi meʻa ē ko ia. Malava. ʻOku ke loi, ʻoku ke loi ʻa Hilali. ʻEke atu e ʻū tohi ko ē naʻe ʻi ai. ʻEke atu e ʻū email mo e meʻa, pulia ia. Naʻe ʻasi heʻene telefoni. Ko ia. Pahi ia heʻene telefoni. Toʻo ʻosiʻosinga ia, ē. ʻIkai ke ʻasi e meʻa ia ko ena. Ko e fē e meʻa ko ia. Ko e fē. ʻOku ʻasi, ʻaho ni ʻoku ʻasi ia kia tautolu. Naʻe talamai naʻe mate fakaʻāsika ia. Te tau toe hiki ʻo vakili mai meʻa ko ia. Ko ia. Ē? Naʻe ʻosi pehē atu, lī ki tuʻa e lao ko ena, he te nau ʻomai, ʻomai, pea ʻilo e pulutousa e ʻū meʻa kātoa. Te nau ʻosi tātā no laku nautolu ki tuʻa e pulutousa. Ko ia. ʻO tama patoa fika ua ena, kia ʻAkilisi. Makape ki tuʻa. Tuli e pulutousa ki tuʻa. Ko e ʻilo pē foki ʻoku ta faʻa talaange. ʻOku pau ʻoku fanongo mai kau taki ia ki hoʻo polokalama pulutousa. Ko e meʻa ia ʻoku ou talanoa atu ai au mo e meʻa. Te u pau e lao, ʻosi fanongo mai kau taki ia. Ko ia. Mahino? Kapau te tau nofo pē tautolu ko e hā ʻetau kiʻi taki he haʻu he tau fili. Tuku pē, pe ʻoku kovi, pe ʻoku hā tau fai pē tautolu. Naʻe pehē mai muʻa ia. Taimi ko ē. Ko ia. Ko e haʻu ko ena kau tama ko eni, huhu ko ena e kakai, ʻoku faihala ē, faihala. Aʻu ki he taimi naʻa nau puleʻanga ai. ʻIkai toe ha faihala lahi taha ka ko ʻenau faihala. Ko ia. Pea heʻikai maʻu ha fakamaau lelei ia ai. Ko ʻAmelika tele eni mo e lao mo e meʻa. ʻIkai ha fakamaau lelei ia. Brother, brother. Ko ia. Pulutousa, ʻoku ou loto maʻu ke ta kiʻi toenga taimi ko eni ke u kiʻi ʻoatu e kiʻi ʻīsiu lolotonga hoko ʻi Tonga. ʻOku ou kiʻi hohaʻa ki ai. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ke ʻomai hoʻo vakai. Ko e ʻīsiu ʻuluaki, ko e naʻe maʻu e kiʻi finemui. Naʻe mālōlō he vai ho, ofi atu homou feituʻu, ho feituʻu ko ena ʻoʻou ʻi Hofoa pe ko Puke. Naʻe mālōlō ai pea ʻoku ʻikai ke lava, ko e māhina eni ʻe taha e fakatotolo ki ai. Pea ʻoku talamai ʻe he kau polisi ia ʻoku tāpuni e keisi ko ia, ʻoku ʻikai ke lava identify e kiʻi fefine ko eni pe ko hai, ko e hā e tupuʻanga siʻene mālōlō. Ko e, naʻe fakatalamai he news ʻa e kau polisi ʻaneafi pe ko e ʻaho atu, ko e kiʻi talavou taʻu 22 ʻi Lapaha naʻe fakahū he kau polisi ko ena ki he pilīsone, mei he houa pē taha hono fakahū, kuo fakahā mai leva ia naʻe suicide ia he loto pilīsone. ʻOku fakatupu fifili foki e ngaahi meʻa ʻoku kei hoko he fonua naʻe tuku ki langi. Ko e fehuʻi atu, fēfē hoʻo vakai ki ai ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku kei hoko ko eni hangē ʻoku ʻaoʻaofia he fonua? ʻE, Sylvester. Ko ia. Hū foki e kau politiki, hangē ko ʻenau ʻai ke tukuakiʻi e puleʻanga. Kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku nau ʻai nautolu. Ko e meʻa ko e suicide ʻi Tonga ʻoku hangē ha meʻa. Mahino. Ia ta kona ko e lau kona. It's happen. ʻOku hoko ia. Pea ʻoku hoko ia ʻi māmani. ʻOku ʻi ai e kiʻi mate ko ena pehē ʻi Hofoa. ʻOku lona ʻoku ʻi ai e fakatotolo. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu ha fakamoʻoni ia. Ko ia. So, ko e foʻi meʻa ʻoku mahuʻinga, naʻe fai fakatotolo, ka ʻoku teʻeki ke maʻu ha ʻū fakamoʻoni ki ai pe ko ha. Kapau naʻe pehē ʻoku maʻu atu ko e meʻa naʻa ne tāmateʻi, pea fakatukutuku noa ia. Yeah, we talk about that. Ka ʻoku kei fai fakatotolo, tāmateʻi pē ia ʻo lī hē. Hangē ha kapa veve. Pehē pē ʻAmelika ni. Fanaʻi pē ʻo lī hē pea ʻalu nautolu. Ka toki fai e fakatotolo, hono fai, hono feingaʻi. Ē, pe ko hai, pe ko hai. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku maʻu, ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai ke maʻu ia. Te tau toe fēfē. Ka ko e ʻuhinga ko e hū ko ena, ʻa e kau huhu ko ena. Ke ʻai ke mafuli e loto e kakai. Ko e puleʻanga kovi. Tau nofo pē tautolu hotau kiʻi puleʻanga ko eni. Ko fē taimi te nau ʻalu ai, fili ai, tuli ki tuʻa kapau ʻoku ʻikai ke mou saiʻia ai, fili mai kakai ʻi kehe. Mahino, ko ʻenau meʻa ʻoku huhukana ʻaki e kakai, ko e pehē ko e ʻai ke fakamaau lelei. Brother, brother, excuse me. You never gonna get the fakamaau lelei. Never. Sīsū pē naʻe toki haʻu ʻo fakafai e fakamaau lelei. Mahino, ko ʻetau fai pē ki he lelei taha te tau lava. Pea tau tui pē tautolu ki hotau tuʻi ko ia pē. Pea ko ʻene ʻosi ia. Ko ʻetau tō pē ʻetau falala mei ai, kuo kami ʻetau lotu pea tau. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi huhu fakakona ko ena ʻoku fai. Sio, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia ʻoku ke taki ki ai ʻeta talanoa, ko e falala pē ki he ʻOtua ko e fakamaau totonu ia. Ko ia. Ka ke sio ki he fakatapu, ʻikai ke faʻa pē meimei. ʻAi au fakatapu ki he ʻOtua mo. ʻIkai ke u loto ke taku e noa loto, ʻa e ʻOtua. ʻOsi ko ia kau ʻalu au ki hū. Kau hū atu pē ki hē. Laka ki he kau Fisi hē. Tau kapekape mo e kau Fisi. Ē? Ko e meʻa ko ai ai. Fakatapu ki ha lotu, ha faifekau. Ko e kakai ia te nau fai hono fakalelei kitautolu ʻi he lotu. Vahaʻa mo e ʻOtua. Mahino? Ko e Potungāue Polisi foki muli ni, ʻa e hangē ko ʻAmelika. ʻOku ou sio ai ʻi Nuʻusila ni. Masiʻi, ko e taimi ʻoku haʻu e kakai ʻo nau ʻita. ʻOku tolo ʻaki e fuaʻi moa. Te ke ʻau fuaʻi moa mata ki he kau polisi ka nau siʻi. ʻOku piʻi atu ʻaki e hina vai, hina vai inu. Ka nau siʻi sio mai pē mo tauhi, puke pē honau nima ke tauhi e melino. Ko Tonga, ʻoku ʻiloa e Potungāue Polisi ʻa Tonga hono tā e kakai. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ia, pea ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ke ne tala mai ʻoku loi e meʻa ko eni. Hono tā ko ē ʻe he kau polisi Tonga ʻa e kakai, tautautefito ko hono puke, ka nau tuli ha taha ke puke, kae toe lele. Kapau ʻe ʻatu pē ʻa puke ka tuʻu maʻu mahalo ʻe sai. Ko e toe ʻalu atu ko ē kae lele, ko e tuli ia maʻu ko ia, mahalo ko e fuʻu ʻaka ia ʻe fiha ngeau ʻe fetaulaki mo ia. Naʻa nau fai e tokotaha pehē, ngaahi māhina atu ko ē naʻe tuli, pea maʻu pē ko ē kau polisi ʻo lele ʻaki ki falemahaki, talamai naʻe ʻatu pē ʻo mate ai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā te kita te fanongo ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko e fehuʻi foki ia ʻoku fai ʻe Pulutousa he kakai. Naʻe anga fēfē soasaiti ʻa e kiʻi talavou taʻu 22 ko eni he lotoʻi houa ʻe taha, hono fakahū ki he pilīsone. Hangē ni naʻe ʻi ai pē ha maea ia he loto pilīsone, pe ko e hā, pe naʻe vete masiʻi hono talausese lōloa ʻo fai ʻaki ʻene soasaiti. Pe ko e hā e faʻahinga founga ʻoku malava ai ke fai e soasaiti he pilīsone. Ko e meʻa ia ʻoku fehuʻi ko ē he kakai he taimi ni, hoʻo vakai ki ai Pulutousa. Ko e ʻū meʻa pehē foki ia ʻoku lava pē ia, ʻoku lava pē ia ʻo te suasaiti he pilīsone. Kuku pē kita. ʻOku sio ko eni ʻi ʻAmelika ni. ʻOku lahi pē ngaahi meʻa ia. Ē? ʻOku lahi pē ngaahi meʻa ia ʻe fai ai e suasaiti. Ka ʻoku ʻikai foki, ko hono maumau, he te tau fai pehē tau, ko e foʻi lipooti mahuʻinga ʻoku ou fiemaʻu au ia mei he kau polisi. Ko e hā hono totonu, ko e hā hono moʻoni, pea maʻu mei ai ʻeku fakafuofua. Ē? Sio ko hoʻo maʻu mei au ena ia, ko hoʻo pehē ko e lipooti mo e meʻa, pea fakaʻape, pe ko e hā, mo e hā. Ē? Tā ko au ʻoku toki haʻu pē ia, ʻo pehē, naʻe haʻu pē, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku toki ʻalu pē ia mate. Naʻe mate ko ena pē, pea ʻoku te ʻalu atu kita ia, ʻo toki mate pē, ʻoku te ʻalu pē, ʻo pē ke ta mohe, ko e mafu. Tuʻu e tā mafu. Ko ʻene leveleva ʻana ia. ʻOku ʻikai ke hoko pē tuʻu e tā mafu. ʻOku ʻi ai e te luelue holo pē tuʻu e tā mafu. Te si. Fēfē tama ko ena. Naʻe konā. Naʻe meʻa. Naʻe meʻa ni, mo e taʻemahino ʻa e lipooti mo e meʻa. Te tau tuʻuaki ko e suicide pe ko e hā. Ko ia. Ko e ʻū meʻa ia. ʻE lava pē ʻo tuʻu e tā mafu ia. Right now. Boom. Bingo. Go to heaven. Moʻoni lahi. Ko ia, ko e anga pē foki ʻeta talanoa ko e polisi Nuʻusila. Ko e ʻatu e kakai ʻo tolo foʻi moa. Mahino. ʻOsi mahino, ʻosi ʻatamai lelei pē kau polisi ia. Nofo lelei pē. Ko e toe ngāue atu ko ē ʻo ʻova hoʻo tū ai. They come with a gun, they blow your head off. Mahino, ko Tonga, ko ʻetau kiʻi meʻa pē fai. Ka ʻikai pē ke tai ʻo fai e lau ʻa Sīsū. Ē? Toʻo ha fuʻu tēpile ʻo tātaha ʻaki. Ko e poto ia ʻa Tonga. Ē? Sio, ko e kamata eni ʻa Tonga ke nau fai e meʻa ko ia. Ke tolo foʻi moa, kape ki he tuʻi, tutu ʻa Tonga. Sio, Nau ʻai nautolu ia ʻo laka ki Nuʻusila. Teʻeki ke vela Nuʻusila ia. ʻOku ke sio? Tau siʻi tolo fua ʻi muʻa pē. ʻOsi tutu he kau Tonga ia Tonga. Pasifiki kātoa teʻeki ai nau fai ha pango pehē. Tonga pē. Ko e hā e ʻuhinga, ko e huhu ko ē ʻa e fuʻu ngata ko ena. Huhu e kakai. Pea tō ai ngutu e kakai. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e tala ko ē, ko e meʻa, ko e ʻofa ki he kakai. Taimi naʻa ne maʻu ai, tangi atu e kakai ki he sipoti. Sio ki he fuʻu ngata ko ena, huhu ko ena ia. Ē? Hā ia, ko e fakamahino ia. Naʻe ʻikai ke, ko e loi meʻa naʻa ne fai. Tangi ʻa Tonga, tangi e finemātuʻa, tangi e mātuʻa, tangi e fānau. Mai muʻa e sipoti. Fakatikitato ia. Ke sio ha loto lahi pehē māmani ko eni. Ē? Te tau toe fēfē leva. Ki he ʻāsika. Ki he hā, ki he hā. Ko e toe hā hake ha meʻa. Kapau naʻe ʻalu ʻo keli ʻa Malaʻekula ke tuʻu ai ʻene fuʻu pāka ai. Pea tuli mei ai he tuʻi, ʻalu leva ki Puapua, ʻo toe keli e fuʻu meʻa ai, ko e ʻai ʻene pāka. Toe hā hake ha meʻa te tau. Ke sio ki he huhu ko ena. Brother? Ko e hā ko eni. Ko hono lelei pē ē, Pulutousa, ko e, naʻe pehē he Komisiona Polisi. ʻA foʻou ko e pālangi naʻa ne pehē, ʻe tāpuni e pilīsone, he ʻikai ke toe ngāueʻaki e pilīsone ko eni naʻe mālōlō ai ki talavou ko eni. Pea kuo pau ke fai e fakatotolo fakaʻauliliki ʻa e Potungāue Polisi ki he tupuʻanga ʻene mālōlō mo e hā fua naʻe suicide ai. Pea toki fakahā leva ki he kakai e fonua e lipooti ko eni, ʻe toki fai ia ʻamui. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni he tau vakai atu, ko e konga eni ʻe taha te taki fakaʻosi muʻa ki he kiʻi foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻalu hake ʻiate au he taimi ni. ʻOku pehē foki he kakai Tonga. Tau pehē pē ko e kakai ko eni ʻoku nau faingataʻaʻia ʻi Tonga he nofo, pe ko e mamafa e koloa, pe ko e treat kovi nautolu he kau polisi, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa naʻe ʻikai totonu ia ke hoko, ka ʻoku hoko ki heʻenau moʻui, ʻoku nau faʻa pehē nautolu he taimi ʻe niʻihi. Kia kitautolu ʻoku nofo ʻi muli, hangē ia ko, tau pehē tautolu ia, ʻoku sai pē koloa ia, ʻoku sai pē kau polisi ia, pea talamai leva e kakai ko eni. ʻOku look like ia ʻoku ʻikai ke mou mahinoʻi ʻe moutolu e palopalema ʻoku mau fekuki mo ia ʻi Tonga ni. ʻOku hangē ʻoku mou nofo muli moutolu, ʻoku ʻikai ke mahino ia kia moutolu e meʻa ʻoku mau siʻi toʻe atu ai he taimi kotoa pē. Ko e hā hoʻo fakakaukau kapau ko e fakalea ia ʻoku ʻomai he kakai ko eni mei Tonga ʻoku nau siʻi fehangahangai holo he nofo. ʻOku tau ʻi muli ni foki tautolu ia he tau vakai atu. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē atu ai meʻa ko ē ko e huhu ko ena. Ngāue ko e meʻa ko ē ʻe au e huhu ko ena. Te ke sio ko hai ʻoku hanu ko eni. Kau tama huhu ko ena pē. Ko ia. Sai pē kakai ia ʻoku nau siʻi nofo pē nautolu, ʻoku nau siʻi maau pē, ʻoku nau siʻi meʻa pē, tauhi atu pē ʻe mautolu ʻa Tonga, tauhi atu. Ko e kau huhu ko ena ʻoku nau tala ʻoku hā mo hā mo hā mo hā. Ko e feinga ʻenau kakai, ko e hā, feinga ʻenau tongi tupe. Feinga ʻenau pilamiti, ke langalanga hake ʻenau pilamiti, ke kai e foʻi tupe ʻi ʻolunga. Ko e ʻuhinga ia e meʻa ko ena. ʻOku sai pē kakai ia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki, ʻoku lava pē ia fakaleleiʻi, pea lava pē ia. Ka ko ʻenau ʻai ko ē kau Tonga ke huhu ko ena. Ko e meʻa naʻe tutu ʻa Tonga. Ko ia. Ko e huhu ko ena ko ē naʻe fai. Ē? Ko e hā e meʻa naʻe iku ki ai? ʻE toe tala atu kia Tavake ke toe tutu. ʻE toe tala atu kia Vilisoni, te nau toe lele. ʻIkai te nau toe lele nautolu. Ko e tau lau ena tala naʻa nau taaʻi ʻa Tonga mo e hā. Naʻa nau taaʻi ʻa Tonga, ʻikai, ko e fuʻu kau tīpota naʻa nau fai. Tavake, siʻi Tavake, naʻe lele mo e masi mo e penisini. Siʻi Vilisoni. Siʻi Andrei. Naʻa nau ʻasi ki ai. Hala. Hala, hala nautolu. Hala e fuʻu meʻa. Pulia mai fuʻu meʻa huhu ko ena ia ʻo faʻo ki loto. Ko eni kuo na ʻasi mai fuʻu meʻa huhu ko ena. Huhu atu ē. Huhu atu ē. Huhu atu ʻa Talaketi. Huhu atu hē. Ke sio e kakai ki ai. Huhu atu tokua ʻoku faingataʻa mai ki he kakai. Hell no. Tuku ai pē kakai ia, leave kakai alone. Ko moutolu ʻoku mou fai e meʻa, ko e huhu ko ena e kakai, ke tui atu homou pilamiti. Mālie. Ko homou pongi tupe ʻoku fai. Ke ʻai kimoutolu, ke faʻufaʻu ha foʻi. Kapau naʻa mou faʻu ha meʻa, ha meʻa ʻoku ʻikai ke, sio ki he kau tama ko ena. Kapau naʻa nau faʻu ha meʻa, nau tala mai, mau tō mai ki Fale Alea ke mau ʻai ē. ʻAi e moemoe, ʻai e, fuʻu tau ʻe 400. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fili fakamaʻu ke tō ki tuʻa ko eni, nau fakaʻamu ke ō ki Fale Alea. Ko e hā ʻenau meʻa, ko ʻenau tala pē, mau ō ke tokoni ki he paʻanga ʻa e kakai masiva. Ko e tala pē ke ō ki he paʻanga, ki he fuʻu kapanga ko. Nau sio mai ko ē ke haka holo ʻa Sovaleni he fuʻu kapanga ko. ʻAve ki hē, ʻave ki hē. Ē? Mou talitali hē te mau ō ki hē ʻo fai foʻi alea hē. Ko ʻenau kaila ai mo meʻa. Ē? ʻAlu ʻa Sovaleni talk nice, talk to the people, talk to the government, the world. Pea ʻikai ke ʻalu ʻo hangē ko e fuʻu tama ko ē naʻe ʻalu ia ʻo ngaohi. ʻIkai ke tau fai ha tokoni ki Papua Niukini mo meʻa. Pea foki mai kae tuʻu he nusipepa ko ē ʻa māmani. Tala. Vale Ngangau, ʻikai te ke ʻalu ʻo fai ha meʻa homou fonua, ha vala homou fonua, ha haʻu. Ka ke haʻu ange ʻi tala fie poto mai. Vale tua. ʻE, Pale ʻAisi, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ke he tihe kau fanongo, ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē foki kau fanongo. ʻIkai ko ʻeku ʻai ʻaku ia kia hai. Ko ʻeku ʻai ʻaku e foʻi ʻaitia ko ē naʻe fai. Ko e meʻa ia ʻoku ou lea ki ai. Ko e kau tama ē ʻoku poto pē ia, ia te poto. Ka ko ʻenau vale kuā e foʻi ʻaitia. Te nau pau kātoa he tapu ke nau pau mai ka bulldozer. No. Bulldozer, ē? ʻOua. ʻOku nofo au ʻi ʻAmelika. Nofo ʻAmelika taʻu 50, ko e kalasi tolu taʻu lahi ʻAmelika. Sio, kau loea lelei, kau poto ʻa māmani ʻoku ʻi heni ia. Pea ʻikai ke nau haʻu nautolu ke fakafiepoto mai. Te u ʻai ke mahino kia nautolu, ka Piveni, ko hono kiʻi ʻatamai ʻoku pehē pē. Small. Ko ia. Ko e meʻa foki ke manatuʻi he kakai, ko e polokalama Pulutousa, ko hono taumuʻa foki pē Pulutousa, ko e tau pē ha faʻahinga meʻa, ʻoua naʻa feinga mai ha taha Fale ʻAisi. ʻOua naʻa feinga mai ha taha. ʻO ta mou sio mai ki he taimi ʻasi hine, fotu hinehina atu ai e ʻulu mo e meʻa ka ko e. Lele e Pulutousa ʻoku kei fefeka pē e mīsini. Ko e ngali hinehina pē ko e mae pē he meʻa laʻā ʻo mau vela foki. Ko e meʻa pē laʻā mo ko ia. Lanu uliuli. Ko e hinehina pē he haʻu ʻa laʻā ka ko e. ʻOua. Pā, fakakata ki he kau faikava ko e. ʻOua te mou sio ki he sino ʻo e Pulutousa. Ko e mīsini kei fefeka lele e mīsini. Tau ko e mīsini mo e meʻa. Mālō ʻaupito Pulutousa. ʻE fakamālō lahi atu kiate koe he lava ʻeta polokalama, ke ʻatu pē ke fakaʻosi mai ʻeta polokalama, pea ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie loto ke fakakakato ʻaki, kimuʻa ke ta māvae he ʻaho ni. Pea mo e fakamālō atu pē kiate koe ʻi he ʻOku ou, Sylvester, Ko ia. ʻOku ou fie lave siʻi pē kātaki pē. Ko ia. Ke Penolo. Ko ia, Penolo. Fakataha tokoni, naʻe lave mai ʻa Piveni. Uike kuo ʻosi pe ko ʻanepē, toki, ē? Ko ia. ʻEne fakamatala ko ē mo Setita ki he Penolo mo e fakataha tokoni. ʻEne hanga ko ē tuku ʻaki e tuʻi. Mou sio ko ē ki he meʻa ko ē fai ko ē he kau. Ko e mono tama ko ē ʻai ko ē ke pehē, naʻe kole ke kiʻi fakatemokalati ange. Pea nau hū mai. Ko e ʻaho ni ia nau loto nautolu, ke hū kātoa mai fuʻu kāmelia ki loto. Ke liliu e puleʻanga Tonga. Mei he puleʻanga fakatuʻi. Sio ko ē ke ʻilo ʻe he kau Tonga. Mei he puleʻanga fakatuʻi. Ke fakatemokalati ʻaupito pē ʻa Tonga ia ka liki tuʻa tuʻi. Brother. Mou sio. Talanoa leva ia he fakataha tokoni. Tuku ʻaki pē ʻa Talaketi. Talaketi. Ko, ē? Ko e pehē ko e fuʻu pālangi. Sylvester, ko ʻAmelika ni ʻoku ʻi ai e fakataha tokoni ʻa e Palesiteni. Kau tama faleʻi ia Palesiteni. Okay? Ko e fakataha tokoni ko ia, mahalo, ko e toko nima ai. Ko e kau Siu. Ko e sio ki ai. Ko e hā ʻuhinga ʻoku nau mono e kau Siu. Kakai poto. Kakai poto e kau Siu. Ko ia. Ko e kau Siu naʻa nau puleʻi e paʻanga ʻAmelika ni. Ē? ʻI he money market, ʻi he everything. Ē? ʻI he stock. Kau Siu naʻa nau hanga puleʻi ko ē. Ē? Tama ko Taisoni, tai ka utu mo e meʻa, ko e paʻanga ko ia ko e kau Siu naʻa nau handle ʻū meʻa ko ia. Ko e hā ko ʻenau poto. Ko e meʻa leva ʻa ʻAmelika ni kau Siu ʻe toko nima ko ē ke faleʻi. Ko e faleʻi ʻa e tuʻi, ke sio ki he maau ʻa e tuʻi. Fuʻu toko 10 pe toko fiha ē. ʻA e kau faleʻi. Very, very ʻaofi lelei e tuʻi. Mahino, ka ko ʻetau loto kovi. Mo ʻetau loto meʻa, tāngia. ʻOku tau hanga ʻo tala, sio ko ʻene fakamatala tuku ʻaki e tuʻi. ʻE pehē pē ke meʻa kuo ʻomai ʻene kātena, ʻene tama tauhi ngoue. Kapau ʻe meʻa te ne ʻomai pē ʻe ia ʻene fakaʻuli. Kuo hoko ha meʻa pehē ʻi Tonga? Teʻeki ai, brother. ʻOsi hoko ia he puleʻanga ko ē, puleʻanga ko ē ʻo e ʻAisi. Puleʻanga ko ē ʻAisi. ʻOsi hoko ia ai. Ē? ʻA e puleʻanga ko ē ʻAisi. Fili pē nautolu, brother. Te mou toe loi mai. Neongo ʻoku tā tuʻo lahi, ka ko ʻene pili, sio ʻene tala ʻe ia, ko e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga hono ʻave faleʻi, ko e faleʻi e tuʻi, mātuʻaki sikiu e tuʻi. He ʻikai ke fai pē fakakaukau ia e tuʻi. He ʻikai pē fai e fakakaukau ha tokotaha, ʻa Talaketi, pe ko hai. No, no. ʻOku ʻi ai e fuʻu toko fā ia, ʻi toko nima, toko valu, ʻoku nau hanga faleʻi. Sio ʻoku toe ʻai atu mo e meʻa ko e pēnolo. Very, very secure. Ka ko ʻenau holi ko ē, ke fakatemokalati ange ke pehē, ke ʻai pē ke ʻoua e, brother, ko ʻetau palopalema he ngaahi ʻaho ni. Ko ʻetau feinga ko ā, huhu ko ena kakai, ke pehē, ko e ʻai e fakamaau totonu. Brother, ʻikai ke maʻu fakamaau totonu. Maʻu e fakamaau totonu mei ha tokolahi, mo e kakai, ʻoku nau faʻunga. Mo sio ko tafaʻaki atu pē ke faʻu fonua foʻou. Brother. Ko manatuʻi hake hoʻo, te toki ʻalu e bulldozer, te toki ʻalu ki he tala, ki he meʻa, ki he pēnolo he ta polokalama ko eni uike kahaʻu. Ta toki ʻalu ai ʻo ʻuhinga kau toki, ke toki ʻoatu ai e taimi ki he pēnolo. Ka ʻuhinga ko manatuʻi hake foʻi meʻa ko eni e bulldozer. Ko Lord Dalgety, ko taha foki e kau Lord ko e tuʻi. Pea ʻoku kau ko ia foki ʻoku ʻi he pēnolo. Ka ko hono fakanofo foki e kau Lord Tonga, ʻoku pau ke ʻi ai hoto kakai mo hoto kolo. Hangē ko Sevele, ko Lord Sevele ʻo Vailahi. ʻA ia ko hono feituʻu ia mo hono kakai. Ko Lord Tangi ʻo Vaonukunuka, ko hono feituʻu ia mo hono kakai. Ko Lord Dalgety ʻo Scotland, ʻoku tuʻu ʻa Scotland ʻi Tonga ʻi fē? ʻOku ke ʻilo ʻa Talaketi? Ko ia. Naʻa ke fanongo ki he talanoa ko ē ki he kau Siu. Nau hū he Fale Alea ʻAmelika. Nau hū he fakataha tokoni ʻAmelika e kau Siu. Ko ia. Ē? Ko e ʻuhinga ko e hā, ko ʻenau poto. Naʻa ke ʻilo e lea ʻa e tuʻi, Tupouniua, ʻoku teʻeki ai ke feʻunga ʻa e temokalati Tonga, ʻoku teʻeki ai ke nau maʻu ha poto feʻunga. Ko ia. Ko e ʻuhinga e hū ʻa Lord Dalgety is the best in the West. Okay. Brother. Te tau ʻai, ʻa ia. Ko e ʻato Lord. Ē? Ko ia, ko ia. Ko tau fili, Piveni ko e atu ko e Lord. ʻOku hangē pē ha tau atu ʻa Piveni, atu pē fuʻu kafa, hai, pea haʻu pē mo e fuʻu kafa, ʻo tuʻu ʻo punou mai ki hē, ha sītuʻa ka taua pea punou atu ki hē, mo e fuʻu kafa ʻataʻatā. ʻOku ke pehē ʻoku ngali poto ia. Sio kapau ʻe fili koe. Kafa mai ha taha. Sio kapau ʻe fili koe ʻe Fale ʻAisi ʻo pehē. Lord Fale ʻAisi pe ko Lord Bulldozer. ʻO puke. Ko e ngaahi ʻuhinga lelei, ko e foʻi meʻa pē ʻoku ʻeke he kakai ia. Ko Lord Dalgety ʻo Scotland ʻoku tuʻu. ʻA ia, Bulldozer, ta toki hoko atu muʻa ʻi he konga ko eni mo e pēnolo, ʻi he uike kahaʻu. Ko e ngaahi ko e taimi. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku maʻu pē mo ʻeta polokalama, maʻu mo ʻeta fiefia ai, pea ʻoku ngaahi ʻoku ʻoku fakamālō lahi atu ki he kau muimui mai, mou talanoa mai, mou kātaki fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai haʻama kiʻi polokalama mo ha talanoa ʻoku tō atu ki tuʻa ʻiate kimoutolu. Kae hangē ko e lau ʻoku ou faʻa ʻomai Fale ʻAisi, ma hūfanga atu pē fakatapu naʻe muʻa kamata ʻaki e polokalama. Fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou kau mai, mo e fakaafe atu pē, mou toe meʻa. Naʻe hā ʻeta lolo Fale ʻAisi, ʻoku toe tuʻu hake ʻeta lolo he ʻaho ni, ʻosi e lolo ia. Ko ia. Ko ia. Ko e lolo, mālō, mālō, Ko e lolo kakala kiate au, ē. Ko e lolo ko eni ʻoku ou tala atu. Ko e lolo ko eni hoʻo toki pani ai. Naʻe teʻeki ai ke mou pani moutolu he lolo ko ē naʻe pani ai ʻa e kuini ʻo Sipa. Ko ia. Ē? Naʻe hanga ʻe Solomone ʻo pani e taʻahine kuini ʻo Sipa. Pea toki lea e taʻahine, ʻalā siʻeku ʻofaʻanga. Ē? Ko ia. ʻOku ou hanga fili koe mei he taukakapa. Ko ia, ko ia. Ko e ʻuhinga ko e lolo ko ē. Ko e lolo. Ko e kakala te au ē. Kakala te au. Mahino. Ka ʻoku ke ʻalu pē ki he pā ko ē kau Fisi pe ʻikai? ʻOku ke mili pē lolo pē kau. ʻOku ou ʻalu pē ki ai. ʻIo, ē? Ē? Ko e foki au ia, ia kau touʻa Tonga ai, mo e kau touʻa. Ē? Ko e meʻa ʻoku ʻita ai kau. He ko e ʻalu pē ko ē, ko e kiʻi taʻahine pē ko ē ʻoku talavou ko ē he meʻa. ʻUmaʻi ia ē. Ko e fai ai fakamatali. Ko e fai ai au ʻai moʻoni. Sylvester naʻa ko e pehē ʻo hangē ko ʻoku ʻai moʻoni. Ko e ʻai loi pē au. ʻUma atu ko e ʻai moʻoni, ē? Talavou ko ē. Ē? Ka teʻeki ai ke pehē foki ʻosi mo hake hake kiʻi touʻa. Ē? Ko e fakamatali pē au ia ē, kau tama, kau tama Sākalamēnito. Ē? Talamai ʻe Kafoika. Ko e taimi ʻoku ke mili e lolo ka ke ʻalu ki he kiʻi pā, ki he kiʻi kapa pā. Tala atu he mātuʻa Fisi ko ia. ʻOua, namu lelei hoʻo lolo, Tausa. Lau ko e kuini Sipa, siʻeku lupe, siʻeku manaia. Siʻeku manaia. Pani e lolo. Ē? Ē, ko ia. Okay. Mālō ʻaupito, Fale ʻAisi. Mālō ʻaupito, ē, hono kei fakapaʻanga ʻeta sponsor ʻeta polokalama ke kei hokohoko atu, ta toki sio he uike kahaʻu, he ta taimi tatau pē te ta ʻatā ai, ke ʻuhinga ke hoko atu ai ʻeta polokalama, kae ta toki felongoaki, kae ʻoatu e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama. ʻOfa atu Fale ʻAisi. ʻOfa, ʻofa, mālō. Ko ia. ʻOfa mālō lahi atu e kāinga, lava lelei ko eni ʻetau polokalama Pulutousaha he ʻaho ni, pea mo e ʻoatu pē fanga kiʻi tuʻuaki ko eni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e lava ko ē ke mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, pea mo e ʻoatu kiate kimoutolu. ʻAtā ʻa e polokalama kapau ʻoku ʻi ai haʻo faʻahinga tuʻuaki, ha faʻahinga pisinisi, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke tuʻuaki, ʻe te maʻu lava tuʻuaki atu ia, ko e ʻuhinga ke tau vahevahe ai pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku mamata heʻetau polokalama. ʻO hangē ko e ngaahi tuʻuaki ko eni ʻoku ʻoatu ko eni, fakamālō lahi atu ki South Pacific Loans ʻi hono kei sponsor ko ē ʻetau ngaahi polokalama kehekehe ʻoku ʻoatu mei heni pea mei he Vipon Media. 0800 88 8888 ʻi haʻo fiemaʻu nō ʻi Nuʻusila ni. ʻOua naʻa ke toe hanga kehe pea mei he kautaha finance ko ia Stalek Tupou, pea mo e South Pacific Loans, 0800 88 88 88. ʻIkai ke ngata ai ko e falekoloa vala ko ia Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa. Hanga atu ki he Taumoepeau Building. ʻOku maʻu ai ha faʻahinga vala pē. Vala ʻaloha ke ke hoa ʻaki mo ho ʻofaʻanga, ha faʻahinga hulohula, pe ko ha faʻahinga kātoanga. ʻAlu ʻo vakaiʻi ʻa e falevala ko eni, 870 6564, pe te ke aʻu tonu pē ki ai, hanga atu ki he Taumoepeau Building ʻi loto Nukuʻalofa. Ko e falekai eni ʻi ʻOkalani Nuʻusila, ʻoku ui ko e E Haven's Kitchen. E Haven Kitchen ʻoku nau supply ʻa e seafood ʻi ha faʻahinga kātoanga pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha mali, ko ha faʻahinga kātoanga, kai ʻi ho ʻapi, faiʻaho pe ko e hā fua. Te ke lava pē ʻo ʻota meiate kinautolu ʻa e meʻakai ko eni, seafood ʻataʻatā pē, ifo, ko e ifo, ko hono tokoua moʻoni. 714 ʻi he Portage Road, ʻOtāhuhu. Pe ko e telefoni 022 127 8696. Ko ʻetau live stream ʻoku kei lele pē. Fiemaʻu ha faʻahinga faitā ke u aʻu atu ki ha feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai ʻi Nuʻusila ni. Pea ke fetuʻutaki mai. 09 418 5430. 09 418 5430. Pe ko e 021 205 0607. ʻE lava ke mau aʻu atu ʻo fakahoko hoʻo faitā ʻi ha faʻahinga feituʻu pē ʻi Nuʻusila ni, ʻi ʻAokalani, pe ko e ngaahi kolo ko ē ki ʻuta ʻi ʻAokalani, ʻe lava lelei ke fakahoko ʻa e live stream ko ia maʻau. Pea ko e fakaʻosi, ʻoku mau fiemaʻu ha kau ngāue Leipa ke ke fetuʻutaki mai pē ʻi fika tatau pē 0941855430, pe ko e 021-205-0607. Ko e polokalama ia ʻaho ni, pea mo Fale ʻAisi, fakamālō lahi kia Fale ʻAisi ʻi he lava lelei ko ia ʻetau polokalama Pulutousa ki he ʻaho ni, ka mou meʻa ā, tau toki felōngoaki ʻi he taimi ka hoko mai. Kuo ʻosi ʻa muli heʻeku takai, pea ʻosi mo Tonga ni heʻeku vakai. ʻEiki ha taha.